Amen. Ngizwile ke baze ku-YouTube kakhulu ku-TikTok khulunywa ngenja kuthiwa inja bazalwane angazi ingilosi nani nani. Inja bazalwane asiyifuyi ngoba umuntu uthembele enjini. Ukuthi imoto yami njengoba ngibeke lana ngizozwa ngalenja ukuthi kunesigibeli. Lenja lena yiyona egadela igebeli. uNkulunkulu bazalwane yazi nginokubona bazalwane lapha ekhaya kunenje kodwa kababa bazalwane. Ubaba kakhona bazalwane. Amen. Ngayihlambuluka lento bazalwane. Hayi inja mayikhona ke bheka ukuthi ukuphi ngize ngimbize ukuthi ugadele ngibiza lokuthi igadele emoto. Amanzi wami bazalwane angithi ngipheka umdoko ebusuku. Manje siyawakha sovakele sibaye evandini. Before evandini bazalwane before ngiphume emnyango ngithi ngibiza inja ukuthi izoyenza izongigada ukuthi ungabe ngaqhamuka umuntu ebusuku azongihlasela bazalwane. Uyayibona lento? Thembela kulenja. Iphi kanti ingilosi lethiwa izokuba khona emakhaya ayikho phela. Iphi kanti ingilosi ayihambi bazalwane ngoba uyabona ukuthi awudingi usizo lwami. Iyathutha. Asole nenja yakho. Angazi ukuthi bayidubulele yafi inja yakho uzothini. Angazi ukuthi bayidisa ushefu uzothini. Uyolanda futhi. Siyabonakala ukuthi lenja iyisithixo. Akusho ukuthi bazalwane le izinja baze ngoba bathi bazalwane njengoba umama engayifuni lenja usho ukuthi bazalwane uyathakatha. Hayi bazalwane. Umoya kaNkulunkulu uyasiza. Umoya kaNkulunkulu uyasiza ukuthi lento ekhulunywa unomuntu lona kuthini kumoya ngoba ithi lenkosi umoya ingcwele uyokusifundisa khona. Amen. Amen.